Kardom don marlitum. Lasi pini ilitum chethan ponsi nang, isi pen isi, isi pen isi de, hon ili isivet apot le than ponji pu alam kali. Lasi kechengsi ilitum chethan pon nang Ram Mandir aputhak. Ram Mandir ke kaprek kaprek adim sitame do, sitame pini ilitum kachethan ponji ke lake Ayodhya along. Halabangso inauguration arni penang an keplang kephi atum sitame dolo, ilitum a-PM pen chengloklo halabangso arni. Setame labangso Ram Mandir inaugurate det pen ilitum thekpon longlo, chiklo jon aphi kelang pangpen plaklo, lapen ke angsong men nami lang nangklo dopdop. Itum akevak ason penang an thekpon long pu sitame news along klangponlo. Lalo lasi non abang ke halahai alam kali, non abang kopilo ma pulote labangso amandir along tangka kanghu bang nerkep do pusi pu, bang nerkep bang arrest longle, neppon longle, lapen la bang nerkep aphan sitame hem kangsam beng-etlo. Alanglitum aphan ahem along la special investigation team atum pen kiri katarlip dam ahut alakh alakh, akror akror, kuti kuti atangka longponlo pusi pu. Setame alanglitum ahokpet abainong ke chiklo jon ong pen 20,000 vet pusi pu. Penang an atum abang ke areng tui muchot atum abang ke 20,000, lapen areng bi muchot atum ke 20,000 vet. Setame la-an vet abainong pen alangtum ahem along kosonsi alakh alakh atangka, crore crore property dokoklo pusi pu. Si aphi abang ritarliplo, CCTV kadokave sitame ritarliplo, aphi abang ke kelongthu ke alanglitum. Labangso atangka lakhalo pulo tangte, alanglitum apocket chethapon joipo. Kali pulo tangte hala alo kepapeng along, atangka alo kepapeng along, pharo pho pho alo along. Jongsi alanglitum jongsi pakkep si biji pulote alangtum pak ingkoi bidet pu laso alo along. Kepaklang ke la 10,000 apacket lo, ma 50,000 apacket lo pulo tangte, alanglitum abisi thappit titilo. Anke abisi thappitpo labangso atangka abang ke mo alanglitum si cho-enjoy, cho-enjoy titilo. Lapuson asai si alanglitum dengponlo. Lapen lapu pen ajok tangka kanghu, kanghu, kanghu pen ajok non abang ke alangtum ahem along crore crore tangka dolo. Abainong le avepin setame non abang ke ahem keplang thekthek thektheklo lahai atum lasi. Non abang ke ilitum thekpon longlo, kadokave atum aphan sitame ritarlip laplo, non abang ke klangpon japlo. Lasi tangte labangso Ram Mandir along scam abang ke keklang isak abang ke ilitum thekpon longji. Je Samajwadi Party pini pen Akhilesh Yadav pen ajoksi labangso apot tweet ponlo. Labangso ke tweet pen ajoksi kadokave kruhaklo, alam abang ke phukdaklo. Sitame alam keklang ke la non chot ma pu kali. Ajak dingklui pen lo pusi pu, 2020, 21 ahut pen lo pusi pu. Je labang ladak ahonde kedo ke. Setame la-an arni ahonde kedo setame pi apotsi ante pini nedet khangkhedet pulo tangte haladak akethe atum pen masi khangthip titi pusi pu. Je ladak tangka, labangso atangka alanglitum la dan kadokave kelong an atangka ke komat atumlo kelakhaji pulo tangte ahokpet ke halatum aphan isi a-team do kepalakha atum aphan. Hala ke bank asor atum pensi nangtoiji pusi pu. Sitame non abang ke kali halatum aphan abang khangchek si alar abang ke ladak amena local atum chichin chethek atum aphansi pangrum roi roi si palakhalo pusi pu. Lasi haladak kapalakha sitame alanglitum along cherap cheto chichin chethek atum saide pusi pu. Penang an atum ke RSS atum along pen lapen la kethe kethe atum an sitame non ruling govt pen kacherap kedo atum saide pusi pu. Haladak penang an opposition atum pen kekoi akoi pipon ke. Je kadokave atum sitame ruling party atum pen kacherap atum saide pusi opposition atum pen ke akoi pilo, Congress atum pen sitame lapen ke kaprek kaprek a-party atum pen sitame. Lasi latumsi cherap planglo, latumsi inghulaplo pusi pu. Lasi haladak penang an atum ke keduk kelak atum. Alangtum aning kethe ke lahenlo je keso meji mene, mane abang ke nesopo kacharli medun senji mene, mane abang ke penang soksang medun senji mene, ne arnam aphan dan chipite pu. Ha mane abang ke success kedo pen. Komane abang ke je opening ne business la-an success do apot la share ilin ke ne pidamdetpo pu lapuson sitame do. Lasi halabangso kadokave a-share arup sitame non abang ke inghu chaplo. Mane non abang ke kanghu kanghi ke arnam ahem pen masi chengloklo. Ilitum aphan penang an nang inghulote marat atum aphan petrol along aphrang ke gakhir alongsi kepangvuivui pu, non ke kalilo, petrol along sitame kepangvui tap pensi ilitum aphan rat atum aphan nangsoklo. Lapen ke petrol anam keso thu ke non ke 100 abatlo. Lapen ke gas anam keso thu ke non ke 100, 100 abat ta lekai anlo. Jo lapuson jo. Lahai pen untik nang ingsok sitame dorde lang si non abang ke ako hala mandir along kipi adan kadokave sitame inghulang. Si haladak adan ke aso asa kali pusi pu. Hadak akror akror akuti kuti si alanglitum kelong. Lasi lahai atangka an ke alangtum isi trust alongsi kethap nangji alam do. Kopi a-trust ma pulote alanglitum along labangso trust amen ke Ram Janmabhoomi Tirth Sutra pune pine ho labangso a-trust amen hedi. Alanglitum la kadokave atangka sitame labangso a-trust alongsi thap nangji. Lasi labangso a-trust along lele ako si alanglitum hem along pensi inghu pen pondetlo. Lasi Rahul Gandhi pulo, "Chowkidar hi chor hai, chor hi chowkidar hai" pu alangli puponlo. Mane Chowkidar henlo kanghu abang lo, kanghu abang henlo chowkidar lo pusi alangli ahin pen pupon. Alam sitame ahok. Komat atum pensi inghu ponlo ma abang kecheng ako ke bank asor atumsi inghu lapbon patu lapbon pu alam dolo. Sitame aphi non kenep thuchek abang ke kalidetlo. Haladak kachotoidun la bank pen abahere amonit atum aphan, local atum aphan kepangrum hedi. Halabangso amonit atumsi inghu laplo non abang ke. Alangtum chichin chethek saide, amonit saide. Amatsi alangtum coordinated chingki chethanlo, kadokave lo, amatsi inghu rappet, inghu rappetlo. Lasi alanglitum kadokave sitame lake dak mandir along pen ketoi atum saidelo. Hadak tangka kapalakha hedi. Lasi alanglitum lapu-an kanghu ketheklo, CCTV alanglitum along tonrenlo. La-an tonren sitame alanglitum kadokave sitame link dolap ajoine. Alanglitum chiklo jonthom jonphli a-CCTV footage kebi nangji apot sitame chiklo jon pen lote delete lap, delete laplo. Lapen kekanghu ahut lo pulo tangte alanglitum kepatu thekpik hangjang CCTV konat angdensi kedo ma alanglitum labangso angden lo pulote alangtum chepanungkukpo ma komane abang ke aphrang dodunpo, lapusonsi alangtum inghulo. Ma toilet non aphi lake investigate ahut an sitame la kaphi-ing adim along an sitame tangka lakh isi sose atangka longpon lang pusi pu lapu-an jo. Dak pensi kanghupo abang ke confirm lo. Lasi haladak ilitum thekpon longji labangso along kethe komat mat lo ma pulote Ram Mandir along trust along hedi secretary, general secretary lake Champat Rai pusi pu, alangli ke aphrang ke RSS pen sitame kacherap lok abang lo. Lapen ke Kameswar Champal pusi pu, alangli sitame aphrang ke ruling gov pen cherap lok abang lo. Lapen ke Anil Mishra pusi pu, alangli sitame RSS pen kacherap lok abang lo. Lasi latumsi labangso amandir along ke chepahemphulo, chepatirpilo, chepahemphu pu abang kali, sitame chepatirpilo. Lasi latum kacherap ave pulo tangte latum tangka pai sina ta inghu-un-edetji pusi opposition atum pen abang ke puponlo. Athe pi apot ma pulo tangte labangso amandir kekim ahut pensi percentage ke-enpo alam abang ke klanglo, tangka kangthan unpo alam abang ke. Jongsi ahem kekim along jongsi material jongsi ahormu kenam jongsi lakh pho lo pulo tangte abill kasemar abang ke lakh kep lo pu, lake 2021 aningkan pensi labangso alam ke keklang. Komane atum abang ke labangso amandir kekim ahut alongle kejor ahut pen pu atum sitame dolo. Penang an atum keduk kelak atum along pen alongle endunpo lakh isi hini pen kejor thu abang ke akuti kuti pensi labangso alongle jorpo pusi pu. Lata kenamdun ta kaprek ap kali. Labangso pini along amandir along a-committee atum angbong pen amat pusi pu. A-committee atum angbong pen amatsi longle sitame keduk kelak atum aphan pen kether kehap pen pipi pine pen namdampo anam kejum pen. Alanglitum kechejor thu ke la mandir apharman amat atangka alangtum a-crore a-crore pensi jor thupo, lapuson alam keklang sitame dolo. Lapen ke halabangso sitame inut a-engineer. Komat lo ma pulote Dinanath Verma pu. Labangso Dinanath Verma sitame alangli sitame paklanglo, labangso aputhak complain pilo halabangso sitame. Labangso akong alangli kopisi complain pilo ma pulote la mandir kekim ahut hormu materials ingchin kadokave kevan jongsi lakh isi lo pulote abill kasemar ke lakh pho. Lakh pho lo pulote lakh kep. Labangso alam alang theklongsi a-complain pilo. Sitame alangliphan labangso complain kipi pen amatsi alangliphan ke akam pen arplung phitlo, pa-ot longledetlo. Pi apotlo pulote complain kipi apotlo. Lake neli le kipu kalilo, nanglitum la report along longponji, nanglitum la news articles kadokave along sitame labangso aputhak. Lasi ko-an lo ma pulote percentage kipi nang alangtum 40% pusi pu. Lake komat aphan lo pulote Anil Mishra aphansi alanglitum pinanglo pusi alangli ahin pen akoi pilo. Lasi alangli ahin pen puponlo halabangso apor ahut alangliphan apran karmutdetji alam an sitame nanglelo pusi pu. Komane atum ke kether kehap sitame dolo. Pi apotlo pulote labangso complain kipi apot pusi pu. Jo lapuson pedak. Lasi labangso aputhak kenepji kali, ilitum thekpon longlo, ilitum Prime Minister sitame angho angha sitame chingpupe alam kelet kelak sitame ningjeje. Alar abang ke alang kopisi klemlo ma pulote hak helo kaprek kaprek adet along dampo, medal kepangrum damlok. Alangli pulo je ilitum adet along non ke akaprek adet kedam pajum nangpo, jangthu ke ke-en sitame ilitum pajum nangpo, chere nangpo pu. Sitame amena mana abang ke arnivang sitame akaprek adet dampo, kopi aphan lo pulote kedam ke, alangli kedam ke medal kepangrum dam aphan. Kopi pine amedal bang akaprek atum longle pinpin pinpin amedal sitame alangli kepangrum damlaplo. Lasi ahokpet ke alangli ke foreign minister kali, alangli ke la-an kedam re nangji asai ave pusi pu. Sitame alangli kedam relo, pini arni foreign adet kedam nai a-prime minister komatlo pulote la ilitum a-prime minister sitame inutlo pusi opposition atum pen ke puponlo. La-anchot ta kalilang, non het jong sitame ilitum thekpon longlo, halapu Cockroach Janta Party along kacherapdun ilitum thekpon longlo, alangli ke inut innovator, scientist, komatlo pulote Sonam Wangchuk. Alangli aphuthak ilitum a-film sitame theklonglo, Three Idiots. Sonam Wangchuk sitame alangli kaprotest dun arjak dingpiklo, pini an ke alangli lin sirkep an abang along pen arjon alin avetanglo pusi pu. Pi apotlo pulote kechoche kejunche onglo, alangli komjuri pen anparlote apran sitame kedam thupo. Sitame government pen lamthe isi na sitame ave kachingki chethan damji aphan, media atum an sitame damde, kedam ke komat atumlo pulote opposition atumsi alangtum dampo lapen YouTubers atumsi humri dampo. Jo lapuson. Lasi ilitum thekponlonglo, Dhruv Rathee sitame labangso aphuthak post ponlo. Alangli puponlo je hala aphrang le Ganga alangroi pangthir nangji pu alangli kaprotest fasting ke-en aret abangphu aphan sonpo latum ke kevi pusi pu. Halabangso abangphu amen kopusonlo pulote GD Agarwal pusi pu, Professor GD Agarwal. Alangli sitame je Ganga aroi aphan ke pater nangnelo, ilitum chinghon nang, lang ke arnam, lang ke epai apotsi ilitum ke chinghon nangji, pangthir nangnelo pusi alangli sorkar atum aphan protest lo, je alangli industry do-an sitame alangli la langroi along pen ke kekhanglapji lapen keter ke-er an sitame pangthirlapji aphansi alangli protest lo. Ni 100 ra ni 11 an alangli protest lo sitame halabangso arni kele an ke apran namjuilo. Laso aphrang ke government atum, sorkar atum sitame lamthe isi na sitame chingki damde pusi pu. Ha thilot aphi ke PM Modi sitame pilo kepost ke ningduklo pusi pu. Ningduklo alangli lapuson kachepadukdet abang, rat aphan kethan kemum kepare abang lapuson kachevoi ke pusi pu. Thithe aphrang ke alangli humri damde. Thik lapuson thakthaksi non ilitum thekponlonglo, Sonam Wangchuk aphan sitame lasonthotsi vipo. Non rengtik alanglitum humri damde damde, mo apran namjui aphisi batai si post plep chotpo pusi ilitum Dhruv Rathee kipu sitame thekponlonglo. Lapen kehin langdamlo pulote hula Pakistan anat atum ke nangkangnek choilo, pi apotlo pulo tangte alanglitum anat ke langdamlo pulote alangroi ke isi natlo, India pensi labangso alangroi kedamlo. Sitame India lo ajo thu ke ilitum adung adang ta do-un-e, kamen thu, angpip ke-ong keter kapolluted, monit akithi pen chengloklo, mepun pen chengloklo, plengsetlo. Sitame halapu Pakistan alangdamlo pulote kangthir suk kali pusi ilitum thekponlonglo, YouTubers atum kepaklangpon. Lake halapu Pakistan anatlo. Hello अनबख्तो, इधर चेक करो यार, हमारा गांव और ये सिंधु नदी। हाँ, मजा आया। देखो कितने पवित्र जल है। हाँ, किधर तुमको कोई अस्थियां इसमें नजर नहीं आएगा, कोई कचरा इसमें नजर नहीं आएगा। हाँ, ना कोई फेंकता है। इतना देखो पवित्र जल, हाँ? पीने के लिए 100% लेबोरेटरी पास है। Lahenlo, lasi ilitum abang ke halatum along direct ta phudun thuthedetlo langroi pangthir ahin abang ke. Alangtum langroi along vartap te pater te pusi pu. Kejun aphan an sitame junme pusi alanglitum ahin pen kepaklangponlo. Pu ilitum India anat chelangdamlo pu kejun ke aphilo kachinglu aphan an sitame heno. Sitame halabangso pangthir nangji pu kaprotest abangphu aphan ke ni 100 protest let humri damde apran damjui an. Jo lapu. Lahenlo, lasi ilitum kevangjilang arni le achedin aphan chonghonglonang, chonghongbomlonang, kevangjilang arni neli update ponthubompo, pini ke thek pen la-ansi chethanpon chotpo. Kardom.